Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka i tettwalim di la vidéo, ansi ad nexdem ṛṛuz-agi-nni akked d uyaziḍ i lfur. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet did-i. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d la cocotte neɣ akasṛun, ayen i wen-iwejden deg uxxam. Rriɣ-as ciṭuḥ n wudi akked ciṭuḥ n zzit n tzemmurt. Ad teǧǧem alamma yefsi ciṭuḥ wudi-nni. Dagini ad s-rnuɣ ayaziḍ. Ala, ad t-neqlu akkenni qbel ciṭuḥ. Ala, mi yeqla ciṭuḥ, ad s-nernu lebṣel. Dagi xedmeɣ-as yiwet n tebṣelt tameqqrant, gezmeɣ-tt akka akken i tettwalim. Neɣ rapiwet-as-tt. Ad nernu ad neqlu lebṣel-nni. Ad s-nernu ticcert. Dagi ṭṭfeɣ taẓrudyat akken i tettwalim, gezmeɣ-tt akka d imerṣunen imecṭuḥen. Ad s-rnuɣ sin iferrawen n rrend. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ n tjilbant, ciṭuḥ uzemmur akken i twalam igzem d amecṭuḥ, les rondelles. En même temps ad iqellu. Dagi rniɣ-as la tomate akka i tettnuzu, la purée de tomate, neɣ rapiwet-as snat ar tlata tṭumaṭicin. Dagini ad s-nexdem les épices, xedmeɣ ciṭuḥ ifelfel aberkan, lmelḥ, curcuma, ciṭuḥ ifelfel azeggaɣ, paprika, taɣenǧawt-nni tamecṭuḥt n ṭumaṭic n tbewwaṭ, et en même temps ad iqellu. Dagi les épices xedmet ayen i wen-ihwan. Vous êtes pas obligé ad txedmem akka am nekkini, mais yetteffeɣ-d ṛṛuz parfumé, yetteffeɣ-d d aẓidan, en même temps ad iqellu. Nniɣ-d lqut bac ad d-yeffeɣ bnin, ẓid d lqelyan. Dagini mi yeqla mliḥ mliḥ, ad nɛeddi ad t-nmerreq, ur s-xeddmet aṭas n waman, juste ad iɣumm lpuli-nni. Dagini ɣelqeɣ la cocotte, ǧǧiɣ-tt akken i 10 dqayeq. Dagini mi ayaziḍ-nni yewwa, ad ɛeddiɣ ad t-id-kkseɣ. Amek i tettwalim, yewwa, ur yefsi ara. Hatay dagi ṭṭfeɣ yiwet n lkila n ṛṛuz, dagini ad t-ssirdeɣ mliḥ. Hatay ṭṭfeɣ-d yiwen n lbol. Akken i t-ssirdeɣ mliḥ, ilaq ad tessirdem akken i waḥed tlata, rebɛa iberdan, alma s-kksen akk waman-nni icebḥanen, i wakken ur yenṭeḍ ara. Dagini smareɣ-t-id akkenni ɣer lplaṭu-agi-nni lfur, akken i tettwalim. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ la sauce-nni. Hatay. Dagi ad terwim la sauce-nni akked ṛṛuz-nni. Dagini mi txedmem ṛṛuz, ad tɣummem s la sauce, ilaq alamma i iɣumm, axaṭer tura ma t-nerra lfur, s la sauce-agi ara yeww ṛṛuz-nni. Ṛṛuz akken teẓram ur yettɛeṭṭil ara, à peu près 10 dqayeq yewwa. Dagi akka i twalam déjà yeswa akk la sauce-nni. Dagi ad ɛeddiɣ ad t-id-rwiɣ kan akkagini s leɛqel. Ata akka i tettwalim. Mazal ur yewwi ara, ixuṣṣ ciṭiṭuḥ, ad d-nini yewwa à peu près 80%. Dagi ad nɛeddi ad s-nernu sufella ayaziḍ-nni, akken i tettwalim, bac ad d-yuɣal d azeggaɣ. Ad s-nernu ciṭuḥ n wudi, ad t-nedhen, semḥut-iyi, s wudi. Ad t-nerr diɣenni ɣer lfur. Ad twalim diɣen akken i d-yuɣal-d sufella d azeggaɣ, ṛṛuz-nni twalam akken i yewwa. Il est parfumé. Akken i d-nniɣ, les épices, xedmet-as ayen i wen-yehwan. Ssarameɣ la recette ara tjerrbem. Ma teɛǧeb-awen-id la recette-agi-nni, zuzrewt-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Ma d nekkini, ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen. Aḥuddu, aḥunnu fell-awen.